Улууска быстах хомуурга барбыт дьон уопсай ахсаана биэһэн түөрт, ол иһиттэн сүүрбэ түөрдэ Бэрдьигэстээхтэн. Мобилизацияламмыт эр дьон дьиэ кэргэттэрин, дьоннорун, оҕолорун өйүүр сыаллаах улуус ону тэҥэ нэһилиэк таһымнаах араас көмөлөр оҥоһуллаллар. Ол курдук улуустан 38 5 мөһө солкуобай биир кэмнээх көмө, уһуйааҥҥа сылдьыы иһин, оскуолаҕа аһылык иһин төлөбүрдэртэн босхолооһун, 18 саастарыгар диэри оҕолорго чэбдигирдэр лааҕырдарга, аҕам саастаахтарга санаторийга куруорка эмтэнэ барыыларыгар уочаракка бастатыы олохтонно. Оттон Бэрдьиэстээх нэһилиэгин дьаһалтата 10 000 солкуобай биирдэ бэриллэр көмө харчыны киин баанньык прачка өҥөтүнэн босхо туһаныыны, нэһилиэк иһигэр сүүрэр автобуска төлөбүрэ суох айаны киллэрдэ. Оттон нэһилиэк дьаһалтатын өттүттэн меры социальной поддержки мертон оҥоһулунна. Бэйэбит кыахпыт иһинэн ол курдук хас биирдии ыалга нэһилиэк бюджетыттан уоннуу тыһыынча көрүллүөҕэ. Маны таһынан баанньыкка, прачка уонна суунуу өҥөтүнэн туһанарга возмещение курдук көрүллүөҕэ. Уонна нэһилиэк иһинэн сүүрэр автобуска сылдьалларыгар эмиэ маны төлөбүрдэригэр эмиэ возмещение көрүллүөҕэ. Маны таһынан Доброволец диэн бэйэбит бу агентствобыт иһинэн добровольческай түмсүүлээхпит. Бу түмсүү доброволецтара манна күүс-көмө өйөбүл буолуохтара. Бэрдьиэстээх кэтэх дьиэлээх ыалларыгар кэлиҥҥи сылларга киин ититии ситимэ уонна гаас утаҕын тардыыта төһө да тэтимнээхтик ыытылыннар, билигин да маһынан оһох оттунан олорор ыал ахсаана аҕыйаҕа суох. Мобилизацияҕа хабыллыбыт оһохторун бэйэлэрэ оттунан олорор эр дьонноох ыал кырата суох уустуктары көрүстүлэр. Кыһалҕаны чэпчэтэргэ анаан нэһилиэк баһылыга Алексей Аргунов көрдөһүүтүнэн Бэрдьиэстээхтээҕи эрэс тэрилтэтэ бу сайын уларыппыт эргэ остуолбаларын маһын оттукка анаан Гульяна Павловаҕа тиэргэнигэр илдьэн сүөкээтилэр. Быйылгы капитальнай ремонт түмүгүнэн эргэ хаалбыт остуолбаларбытын саһааҥҥа диэммит благотворительнанан уурабыт. Бүгүн күҥҥэ сэттэ киһи буолан биригээдэнэн үлэлии сылдьабыт. Икки уоппар уонна биэс электромонтердар буоламмыт. Иккис группа инбэлиитинэстээх Гульяна Павлова 12 да аҕыстаах улахан эргэ дьиэтин сылытарыгар анаан кыһын устата оһоҕо муллан көрбөккө оттуллуон наада. Онон кини көмө оҥорбут эрэс тэрилтэтин уолаттарыгар махтала баһаам. Билигин оруобуна маһым бүтэн испитэ. Хата халлаан онуоха-маныаха диэри сылаас туран абыраата. Ол эрэн улахан тымныыларга оттук маһы салгыы хайдах булунарым буолла диэн Гульяна хараастар. Мобилизацияҕа Уссурийскайга сылдьар. Сотору барыахтаахпыт диэбиттэрэ, билсэр онон-манан. Хаамай өттө тутаах киһим Антоным этэ бу. 12 даҕаны аҕыс аҥардаах улахан дьиэлээхпит. Оһохпут самовар, күннэри-түүннэри, кыһыннары, сайыннары дьиэбит курдук толоробут. Онно бу күннэргэ кырдьык олох маһым суох. Уоннаттан Тугу этиэхпиний бу акцияҕытыгар улахан көмөҕүтүгэр махтанабын. Кыһыммыт саҥа саҕаланан эрэр. Онтон аныгыскы даҕаны өттүгэр оттон туох эмит көмө кэлиэ дуу диэммин эрэнэ саныыбын. Дойду үрдүнэн үөскээбит тыҥааһыннаах уустук кэмнэр хаһан түмүктэнэ охсуохтара билиҥҥитэ соччо биллибэт. Онон онто да суох тыйыс айылҕалаах Сахабыт сиригэр, ордук тыаҕа, күннээҕи олоххо эр киһи суолтата улахан оруолу оонньуура бу кэмҥэ арылхайдык көһүннэ. Онон мобилизацияҕа хабыллыбыт дьонноох дьиэ кэргэттэргэ биир дойдулаахтара, биирдиилээн тэрилтэлэр салгыы күүс-көмө буоларгытыгар ыҥырабыт. Роман Дмитриев, Горнай улууһа, Бэрдьиэстээх, Вести.